Kana kuma kule foroodiŋo buka joŋo kajafi noo la, fo i maŋ a loŋ ko Ala be a fee. Ɲoo dugudugu, ɲoo tiɲaa, bii moo buka tooɲaa fo. Ali kana sabu kula Alamaa la jondiŋo nakari feŋ na, fo ali maŋ a loŋ ko Ala be a fee. Yele tubaab doo le jayi. Kabiriŋ a naata diŋ kiliŋ dii i la, woto a naata selite kaŋ tumoo miŋ na, a ka ite ɲaa silandi futuu kuwo la. So saayiŋ ite ka a je le komi futuwo m maŋ lafi ka a baŋ because n futuuta, n keemaa maŋ na time soto, cakoo le mu a ti. A be suulariŋ i la waatoo miŋ na, kabiriŋ a ye i sindi, a ye futuu juloo bula i kaŋo daa, a ye i siti. Ite buka maamaŋ noo, hani a be baa koto i ye a la saatee kono. Yes. Kewo miŋ lafita duniyaa le, a naaɲaa niŋ i ye a je i ka a loŋ ne. A pareeɲaa niŋ i ye a je i ka a loŋ ne. A diyaamuɲaa niŋ i ye a je i ka a loŋ ne. Niŋ a fintita naŋ musoo kaŋ technique i ka a loŋ ne. Ali ali kuŋolu fucking use. Ali ye n pareeɲaa jiibee. Musoo diyaata kewo miŋ ye, niŋ i ye a pareeɲaa jiibee i ka a loŋ ne. Musoo diyaata kewo miŋ ye, niŋ i ye a diyaamuɲaa jiibee i ka a loŋ ne. Musoo diyaata kewo miŋ ye, niŋ a ka musoo wali naŋ i ka a loŋ ne. Musoo diyaata kewo miŋ ye, a diyaamuɲaa le korosi. Janniŋ i bi taa i faŋ dii la a la. I ye wo le ke, taata i jindi ɲiŋ family jawolu kono. Musoo doo bi jee, wo siŋta le. Ali maŋ tanka la la. N baariŋ musoo taatolu miŋ maŋ futuu, Alamaa Ala ye ali deemaa. Minnu be futuwo kono, ali maŋ i bo la jee. Bari futuu maŋ koleyaa. Kewo ye i sindi, i be a batoo la. Sanji kiliŋ saba rek, a ko i ko, haa, niŋ i ye dulaa doo je, taa wo to. I ye wo le ke musoo doolu la. I ka tara tubaabu duu jee, a ye futuu, a ye i sindi. Gambian musoolu faŋo minnu niŋ i keemaalu be Gambia. Ali taa i la buŋolu kono yele. Ali ye a jiibee muŋ ne be jee. I be halaki kaŋ ne every fucking day. I keemaalu maŋ baraka. Jeenoo doroŋ, jamfaa doroŋ. Jeenoo, jamfaa, jeenoo, jamfaa. Wo doroŋ, saatee kono i be wo le la. Gambian musoolu minnu be Gambia, i niŋ i keemaalu be jee. Tubaabu duu kewolu, wolu le halakita bii. Ŋa wolu paak, wolu saa, wolu te dadaa noo la, wolu tiɲaata le. Wolu bondi jee, niŋ na moolu. Woy. Ali n bondi jee, fereŋ, ali ntolu bondi ɲiŋ kuwolu to. Tubaabu duu Gambian kewolu minnu be jee niŋ i la musoolu. Ali taa wo musoolu la futuu buŋolu kono jiibee. Muŋ ne be jee? Jamfaa be jee, liparoo be jee, disrespectoo be jee, halakoo le be laariŋ wolu kaŋ. Wo le be laariŋ jee. Bari i be kamfaa la. Because n na ɲiŋ kumakaŋo i te diyaa, i te soŋ na ka a moyi. Niŋ i la musoolu be siiriŋ, niŋ i la musoolu be siiriŋ, nte be play kaŋ television to. Musoo doolu be jee, wolu ka n maduu le faŋ fo la, i ka TV off le. N ko musoo doolu ka sii le faŋo. I ka n connect TV le bala. Saayiŋ tenteŋ moo jamaa be n jiibee kaŋ TV le to, my sister, my brother. I ka n lamoyi. Niŋ kewo be siiriŋ musoo bala, n be daajikoolu woto kaŋ ko tubaaɲoo. Musoo doolu ka comfortable. Fo labaŋ i ka volume o jindi woto, i ka n bondi jee. I ka n bondi TV bala. Parce que a fo caa, n maŋ tara comfortable. Samba i ka dulaa le maa, ka n maluu le faŋ. Haa, because muŋ noŋ, neŋo lemu kuloo taa la. Bari a ka tiɲaaroo ke. N ka dulaa doolu maa. Hani musoo faŋo fasita a keemaa la, a lafita ka a bula. A buka comfortable ka Samba D jiibee fo sooɲi ye baŋ. A ka TV off le. N bala faata Gambian kewolu le ko. Gambian musoolu le ko, minnu be futuuriŋ Gambian kewolu le be jee, i nene maŋ taama. Wolu le be halaki kaŋ at this point in time. Wolu le be jee. Fuwaariyaa ka kewo dictate konoto le, fo a ka a la musoo jiibee faŋ, ka lafi ka a kankati. Wo kee siifaa le, faanoo diyaa le ye i bula futuwo la. Wolu maŋ muɲoo daajikoo soto de. Wolu maŋ keeyaa daajikoo soto de. Wolu maŋ soobeeyaa daajikoo soto ko n pareeta ka futuu le. Wo musu kuwolu le wolu muta. I be bataariŋ ne ko i lafita ka futuu, i futuuta. Within 3 months, i ka kibaaroolu moyi buŋ kono. Taa Gambian musoolu ɲininkaa, ali la buŋ kono i be ɲaadii le, my sister? I be a fo la ko n be daameŋ jaŋ. N teerimaa wo taa banta le. I se doo moyi, nte faŋo taa banta le. I se doo moyi, n be wo le kono at this point in time. I se doo je a lafita futuu la, a maŋ haaɲi. I be finti kaŋ, doolu be duŋ kaŋ, doolu be duŋ kaŋ, i be kumboo kaŋ, i ka kumboo kaŋ le moyi konoto. Gambian kewo halakita le. Hani GRTS n siita wo to, n be a fo la le rampant. Kendemaalu minnu be kono jee, wolu be a understand Samba D ka butoŋo meŋ press. Hani minnu faŋolu fuuta, wolu be a loŋ na n be butoŋo meŋ press kaŋ. Saatee bee buka fuu de. Kendemaa ka tara jee le. Bari jumaa le mu kendemaa ti, Ala le ye wo loŋ. Fooroo le be nte kaŋ. Musu wo musu be a la buŋ kono a maŋ happy, wo be a understand la Samba D ka miŋ fo. Kee wo kee kaafiriyaata a la futuu buŋ kono, wo be a understand la Samba D ka miŋ fo. Kee wo kee beteyaata, niŋ a daajikoo maŋ tara a la, a be a la soo enjoy la le. Bari kewo doolu be kamfaa la, wolu be a understand la. So jumaa le maŋ a loŋ, jumaa le mu jumaa ti jaŋ? M bee le ŋa a loŋ Gambian kewo mu miŋ ti. Gambian musoolu be halaki kaŋ jee. I ka Gambian musoo je le fo a be futuuriŋ Gambian kewo, i bee be Gambia. A fasita a la musoo bulu. A ka a yankankati puru musoo ye a je. A ka nonsense doolu ke a la jee futuwo kono. Puru musoo niŋ a fasita a ye a kaŋo daani. Puru niŋ wo ye a kaŋo daani, i si a je ate si niiji noo. Haa, n bataata le saayiŋ. Hee, janniŋ nte be futuu la, wo be taamoo taa la fo. Nte saayiŋ ka futuu. No, nte wo ke la. Ɲiŋ faŋo ka a bayi jaŋ bilaahi. A koleyaata. Niŋ Gambian kewo be a la musoo bula la, a ka a bula very nasty manner la. Gambian kewolu minnu be Gambia. I ka i bula in a very nasty manner, very dirty attitude. Wo be ɲaadii le, a ka a noji le. A si teleelu off. Parce que a tara laariŋ faŋo faŋo, niŋ wo ka a be tele jiibe la, siinoo maŋ tara wo la baa, waati wo i be tara telefonoo to i be diyaamoo la, wo accuse kambaa kataŋo la. I niŋ kewolu le be kacaa kaŋ, ɲiŋ maŋ respectoo soto, i la feŋolu paakee bo jaŋ, ko nte faŋo faata i la le. Woto, niŋ a be lafiriŋ ka musoo jamfaa, a ka nonsense le create, a ye problemoo sembendi wo kaŋ, pour ka musoo against wo la. Gambian musoolu minnu be jee, wolu bataata i la futuwo bala le, fo le baŋ saayiŋ, i niŋ i keemaa buka time soto de. I keemaa buka i la futuu siŋo dii i la de. I keemaa ka taa musoo doolu le nooma, niŋ a bataata, a bataata, a bataata, a ka naa a la bataa bondi wo musoo kaŋ, ka a kuyaa dundi jee to, ka a daa kuntu a la. Musu jamaa be laariŋ wo le kono. N tooɲaa la fo n faniŋ ye. Janniŋ i la futuwo be baŋ na. Hani Gambian kewolu minnu be tubaabuduu jee, doolu ka wo le ke i la musoo la. I ka tara feeyaa la saatee kono. I niŋ i la musoo be buŋ kiliŋ. I ye i daa kuntu i la musoo la. I faata i la musoo la. Bari niŋ any day bataa ye i muta, i ka taa i la musoo landi le. I ye a ke sex machine ti, i bo jee taa. Gambian kewo doolu be wo le ɲaama i la Gambia jee to. I be bataariŋ wo dulaa le to. I ye naa moyi ka a fo ko haa, i ye a loŋ, musoo baamaa be a fo la ko haa, i muɲa jee, i ye a loŋ futuwo mu muɲoo le ti. Futuwo mu muɲoo le ti de, i be muɲa la jee le. I si naa doolu moyi i be a fo la ko i muɲa, i si a je diŋo le baraka, ali moolu dahandi. Futuwo buka diŋo barakandi. Ŋa ɲiŋ fo le, ali ka ali te moyi la, ali be moyi la le. N be ɲiŋ fo la loud and clear. Futuu buka diŋ barakandi. I ye a moyi le. Niŋ moo-wo-moo ka i blackmail ɲiŋ kuwo la, i be i la time wo, ɲiŋ kee fuuriŋo, ɲiŋ kumakaŋ siifaa, i be wo le taa la ka i motivate ka i sindi wo dulaa to. Cagoolu diŋolu barakata jaŋ ne. Ɲiŋ dulaa fo ka diyaa n bulu baake. Caga diŋo barakata jaŋ ne. Silakandiŋo barakata jaŋ ne, miŋ baa maŋ ke cagoo ti. A rimba papa diŋolu barakata jaŋ ne. Hani wuloo miŋ mu wuloo ti, moolu ka wuloo maluyandi. Wo maŋ ke hadamadiŋo ti, a ka mooyaa fahaamu. Muŋ ne ye wo dadaa? Futuwo le mu? Communication o is very important. I diŋo communicate a ye beteyaa. Futuu buka diŋ barakandi. Ala ye futuwo tunkaŋ muŋ ne la? A ko ali wuluu konoto, ali kana wuluu banta. Wo le mu futuwo la kummaa ti. Ali tara jee le, ali ye n daani feŋ-feŋ na ŋa a dii ali la. Niŋ ali be futuwo kono, ali ye Ala daani feŋ-feŋ na, a meeta wo meeta a be ali so la le. Bari minnu maŋ tara futuwo kono, fo m maŋ wolu diŋolu je barakata jaŋ? Fo wolu diŋolu maŋ wuluu banta le? Wolu diŋolu wuluuta banta, bari i be soobeyaariŋ karambuŋo to, dookuwo la, ka biloolu joo. Doolu diŋolu keta misilime baalu ti jaŋ, anduŋ wolu maŋ wuluu futuwo kono. Niŋ a ye a tara futuwo ka diŋo barakandi le, diŋ-wo-diŋ ɲanta wuluu la futuwo kono, Ala ye wo loŋ ne. A be a topatoo la kabiriŋ alikiyaama, a te a fo la baa niŋ faalu ye ali a kuluu, no, because futuwo la nature topatoota le, a ka diŋo barakandi le, a be diŋo topatoo la kabiriŋ alikiyaama, diŋ-wo-diŋ futuuta futuwo kono, hani i maŋ i faŋ batandi i la kuwo la, i be beteyaa la le. Bari muŋ na Ala ko ali a kuluu? I wuluuta banta wo, i diŋo kuluu. I wuluuta konoto le wo, a kuluu. Hadamadiŋo faŋo niŋ a siita a la buŋo kono, lamoyi de, lamoyi niŋ hakkiloo la. Ite niŋ nte, daajikoo miŋ be ntolu la, daajika saliteeriŋolu. Est-ce que i be soŋ na i diŋo aniŋ n diŋo i futuu n siifaalu ye baŋ? Ite mu miŋ ti i la buŋo kono, i ye i faŋ loŋ ne. I la daajika sunkandiŋolu to, i la ɲiŋ Ala sooki daajikoolu minnu be i bulu i la buŋo kono, because hadamadiŋo bee le kulloo soto. I ye a loŋ i be soŋ na i diŋo ye futuu i siifaa ye? Kabiriŋ i ye wo loŋ ko ite maŋ lafi i diŋo ye futuu i siifaa ye, fo wo dammaa maŋ ke karaŋ konkondiŋo ti miŋ banta ka a je komi i ɲanta i diŋo kuluu la le a kana i daajikoo taa. Ala ye moo-wo-moo tunkaŋ a ye i sindi i la buŋo kono, i ye a loŋ ne mu miŋ ti. Ite te soŋ na i diŋo ye futuu i siifaa ye. Wo dammaa is enough ka a je ko i wuluuta konoto, i wuluuta banta, kuluuroo ɲanta le. I ye i diŋo wuluu futuwo kono, i diŋo kuluu. I ye a wuluu banta, i diŋo kuluu. Daafeŋolu moolu ka i bondi naŋ wuloo kono, moolu ka i kuluu, i ka mooyaa fahaamu. Tubaaboolu feleti ka diŋolu buruntu, i buka futuu, diŋolu feleti ka taa school, i ka jii, i ka taa kabiriŋ i dindiŋ ka taa school, fo i keebaayaa, i be taa kaŋ school. I ye dookuwolu ɲini, i ye biloolu joo, i la accountolu be faariŋ kodoolu la. Wolu maŋ wuluu kono, wolu barakata. Bari i ka ɲiŋ taa le, i ka a fo ko a futuwo bari i si a je i diŋo ye baraka, i diŋ kendoolu soto jee ko. Ala ko n kana wuluu siloo kaŋ, a ko ŋa wuluu konoto. Niŋ kewo maŋ baraka bula, niŋ keemaa maŋ baraka bula, a be jeenoo la saatee kono, you know it. A baamaa maŋ lafi i la, you know it. A niŋ a baamaa ka kafu i kaŋ ka i against, you know it. Siinaamaa bi jee, a niŋ wo le mu teeri ti, a niŋ ite maŋ ke teeri ti, you know it. A niŋ a dokoomaa ɲolu ka kafu i kaŋ ka i kele, ite, you know it. Siinaa ye wo le fonku baake, miŋ ye a loŋ ko wo le mu first musoo ti, ite miŋ mu maaɲoo ti, a maŋ i appreciate, you know it. Ite miŋ ye a loŋ ko miŋ mu maaɲoo ti, a ye ite le appreciate, musu keebaa bi jee, a maŋ wo appreciate because a ye a je le ko saayiŋ feŋ te wo bala a suulata miŋ na. You know it. I kana a fo ko CJ diŋo la kuwo kaŋ pour diŋo le baraka. Feŋ feŋ topotoota alikiyaama, niŋ a ɲanta baraka la, a be baraka la le. Because Ala le ka niyo dii. Ɲiŋ feŋ siifaalu la topotoo is so special. Hadamadiŋo niyo, Ala ka wo topotoo le. Ɲiŋ futuwo ka diŋo barakandi. Teŋ duŋ moo moo wuluuta ɲiŋ futuwo kono, Ala be a tekeyaa la le. Muŋ na Ala ye moolu daa? A ye futuwo daa. Ala se korika la futuwo tekeyaa, ka blessing fandi jee, ka diŋo wuluu futuwo kono, anduŋ a ye futuwo tekeyaa, diŋo tekeyaa konoto. Ka joŋo tiɲaa te kuŋ ne to, Ala faŋo ye miŋ sutura te kuŋ ne to. Ala ɲamoo te kuŋ ne to, i ye kuu fo a mu Ala saa.